Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хула кунӗ тӗлне юсама пуҫланӑ мӗнпур ҫула йӗркене кӗртӗҫ. Шупашкар юбилейне мӗнле хатӗрленнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тишкерчӗ. Лаша спорчӗ ҫӗнӗрен вӑй илет. Ҫакна Етӗрнере ҫулсерен иртекен ӑмӑрту ҫирӗплетет. Паркри театр спектакль курас кӑмӑллисене Лакрей вӑрманӗнче кашни шӑматкун кӗтеҫҫӗ. Шупашкарта калӑпӑшлӑ мероприятисем ирттерме хӑнӑхнӑ, анчах пӗлтӗр мӗн пулни паян интереслӗ мар. Ҫавӑнпа та Шупашкарӑн 550 ҫулхи юбилейӗ ҫынсен асӗнче историллӗ пулӑм пек юлмалла терӗ Михаил Игнатьев хула пуҫлӑхӗпе Алексей Ладыковпа тата Иван Моторин премьер-министрпа юбилей программине тишкернӗ май. Тӗрӗссипе уяв пуҫланнӑ тесен те юрать. Халӗ хулари предприятисенче Шупашкар аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсене юбилейлӗ медальсем парса чыслаҫҫӗ. Урамсенче предприяти, организаци умӗсенче стендсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем Шупашкар историйӗ пирки каласа параҫҫӗ. Тепӗр икӗ эрнерен вара халӑха пуҫтаракан пулӑмсем пуҫланӗҫ. Пуканесен фестивалӗнчен пуҫласа Стрижи пилотсен ушкӑнӗн вӗҫевӗ таранах. Хӗрлӗ лапама юсава хупнипе мероприятисем юр уйӗнче пулӗҫ. Кунта ҫитме ансатрах пултӑр тесе Крылов академик Президент бульварӗ тата Мускав проспекчӗ чарӑнусемпе вӑхӑтлӑх автобус маршручӗ ярасшӑн. Уяв иртсе кайӗ, хулара пурӑнакансем валли вара тӳрӗ те илемлӗ урамсем, ҫӗнӗ объектсем юлӗҫ. Кӑҫал юсама палӑртнӑ мӗнпур ҫула ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен 41 картишне юсамалла. Паян вӗсене йышӑнассипе тимлеҫҫӗ. Юсав пахалӑхне тишкернӗ ҫӗре нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене те явӑҫтармаллине хытарсах калаҫрӗҫ тунтикунсерен ирттерекен хула ларӑвӗнче. Ытти ыйтӑва та хускатрӗҫ пухӑннисем. Паян Шупашкарта пур котельнӑйсене те хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлеҫҫӗ. Иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ сивӗсене кӗтсе илме хатӗр. Ҫулла хулипе виҫӗ хурана тӗпрен юсама палӑртнӑ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, иккӗшӗнче ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫсем вӗҫленмелле. Ӑшӑ тытӑмне сакӑр ҫухрӑм ытла юсама палӑртнӑ пулсан плана 75% тултарнӑ. Ҫу кунӗсемпе усӑ курса ытти ӗҫе те туса ирттерме палӑртаҫҫӗ хулара. Шыв тата канализаци пӑрӑхӗсене ҫӗнетмелле. Ку ӗҫсене пурнӑҫласси 50 процентран тахҫанах каҫнӑ. Авӑн уйӑхӗнче хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пӗтӗмӗшле хатӗр пулмалла. Ҫапла пӗтӗмлетрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Уҫӑ хула порталта машинӑсене лартма тӳлевлӗ вырӑнсене пысӑклатмалли пирки сасӑлав иртнӗ. Хула администраци пуҫлӑхне хӑй шухӑшне пӗлтерекенсен йышӗ сахал пулни пӑшӑрхантарать. Пурӗ те 1300 ҫын сасӑлава хутшӑннӑ. Алексей Ладыков ку ыйту патне каялла таврӑнса ҫӗнӗрен сасӑлав йӗркелемеллине палӑртрӗ. Хулан хисеплӗ ҫыннине палӑртма та пин ҫурӑ ҫын ҫеҫ хутшӑннӑ. Ку сасӑлава та малалла тӑсмаллине каларӗ ертӳҫӗ. Хальлӗхе Валерий Львов кандидатури малта пырать. Уншӑн халӑхӑн 22 проценчӗ сасӑланӑ. Хыҫҫӑнах Зинаида Козловӑпа Игорь Мадянов. Вӗсемшӗн те сасӑлакансем йышлӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Республикӑра туса илекен хӑмлан 36 процентне Вӑрмар районӗнче ҫитӗнтереҫҫӗ. Иртнӗ ҫул «Агроресурсы» пӗрлешӳ 30 гектар ҫинчен 500 центнер симӗс ылтӑн пуҫтарса илнӗ. Кӑҫал та ку кӑтартуран юласшӑн мар вӑрмарсем. Хӑмла лаптӑкӗсене ӳстернипе танах ҫӗнӗ технологисене те алла илеҫҫӗ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, хӑмла тирпейлекен ҫӗршыври пӗрремӗш комбайнпа усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Вӑрмар районӗн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗрлешӳн ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Агроресурсы пӗрлешӳре симӗс ылтӑна 34 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫав шутра тухӑҫ параканни 30 гектар. Ку лаптӑка пӗлтӗр лартнӑ. Ҫанталӑк сивӗ ҫумӑрлӑ тӑнӑран хӑмла кӑшт юларах пулса пырать. Пӗрлешӳре ҫӗнӗ сортсемпе кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Ытларах флагман, фаворит, подвязный сортсене лартса илеҫҫӗ. Вӗсем чир-чӗре чӑтӑмлӑ, тухӑҫлӑ. Альфа-кислоти те пысӑк, пӗлтерет пӗрлешӳ учредителӗ Андрей Вальшников. Ку хӑмла тирпейлекен ҫӗршыври пӗрремӗш комбайна Шупашкарти Техмашхолдинг предприятире пуҫтарнӑ. Хальлӗхе унпа усӑ курман-ха. Ҫӗнӗ хатӗр мӗнле ӗҫленине уйӑх вӗҫӗнче пӗлме май пулӗ. Мускав облаҫӗнче пуҫтарнӑ хӑмла типӗтекен машинӑна та ун чухне курса хаклама май килӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗншӗн пулсассӑн питӗ пысӑк ҫул тесе шутлама пултаратпӑр. Почему? Потому что халь мӗн хмелеуборочный комбайн и сушилка, хмелесушилка, вӗсем пирӗн отечественныйсем пулаҫҫӗ. Ӗлӗкхисем вӗсем Чехинчен илсе килнӗ оборудованисем пулсассӑн, ку халь пурте полностью пирӗн отечественный. Пӗтӗмӗшле илсен агропромышленность комплексӗ аван аталанса пырать. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме кӑҫал 66 миллион тенкӗ хывнӑ. Ҫапах та ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Вӑрмар районӗнче усӑ курман ҫӗрсем чылай. Вӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес тӗллевпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн ҫак Вӑрмар районӗнче Чӑваш Республикинче илес пулсан те самый пысӑк площадьсем, лаптӑксем усӑ курмасӑр выртаҫҫӗ. 5264 гектар ҫинче вӗсем халь шутланса тӑнӑ 1 январь валли. Но кӑҫал ӗнтӗ эпир вӗсенче халь 531 гектарне усӑ сухаласа пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртрӗмӗр. Ҫав хушӑрах тата тепӗр 1050 гектар ҫинче ҫак ӗҫсене ӗҫлесе ирттересшӗн. Тӗллев лартнӑ 3 ҫул хушшинче пӗтерме. Кӑҫал пирӗн 2105 гектар ҫинче пӗтермелле планпа. Вӑрмарсем халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программине те хастар хутшӑнаҫҫӗ. 9 миллион та 132 пинлӗх хатӗрленӗ 28 проектран 22-шне ӗҫе кӗртнӗ. Вӑл шутра 16 ял тӑрӑхӗнче 230 ытла ҫӳп-ҫап пӑрахмалли лаптӑк йӗркене кӗртнӗ. Тепӗр 7 вырӑнта халӗ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал 13 ҫухрӑм ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Республикӑра 2000 ытла ҫын вӑхӑтра шалу илеймест. Кивҫен 100 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӑл 2 миллиона яхӑн чакнӑ. Кун пирки паян Михаил Игнатьев министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Кивҫенӗн 90% панкрута тухнӑ 19 предприятие тивет. 40 миллиона яхӑн Чӑваш автотранс хӑйӗн ӗҫченӗсене парса татман пай. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе бюджетран та 67 миллион уйӑрнӑччӗ. Ыттине пурлӑха сутсан парса татӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен шалу кивҫенӗн 90% панкрута тухнӑ 19 предприятие тивет. 40 миллиона яхӑн Чӑваш автотранс хӑйӗн ӗҫченӗсене парса татман пай. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе бюджетран та 67 миллион уйӑрнӑччӗ. Ыттине пурлӑха сутсан парса татӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен шалу кивҫенӗн 90 яхӑн процентне пӗтермелле. Ҫакна валли ятарлӑ ӗҫ графикӗ тӑвӗҫ. Михаил Игнатьев ӑна мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесех тӑмалла терӗ. Етӗрнери тӗп больницӑра юсав пырать. Ҫурта тӗпрен ҫӗнетнипе танах кунта диагностика тата сиплев оборудованийӗсене те улӑштарӗҫ. Етӗрнере Волков ячӗллӗ тӗп больница территорийӗ паян пысӑк строительство лаптӑкне аса илтерет. 1989 ҫулта хута янӑ сыватмӑшра 30 ҫул хушшинче пӗчӗк юсав ӗҫӗсем ҫеҫ ирттернӗ. Ҫавӑнпа кӑҫал ҫу уйӑхӗнче тӗпрен юсама пуҫланӑ. Сывлӑх учрежденине шал енчен те, тулаш енчен те ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 70 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Кашни пӳлӗме, коридора, техника тата коммуникаци тытӑмне ҫӗнетме палӑртнӑ. Ача-пӑча уйрӑмне илес пулсан, унта сывӑ та чирлисен пӳлӗмӗсене уйӑрӗҫ. Кӑкӑр ҫитерекенсем валли ятарлӑ вырӑн тӑвӗҫ. Стоматологи уйрӑмӗн пӳлӗмӗсем малтан тӗрлӗ хутра вырнаҫнӑ пулсан, халӗ вӗсем пӗр вырӑнтах пулӗҫ. Ҫакӑ сипленекенсемшӗн меллӗ тата ӑнланмалла пулӗ. Пирӗн больница умӗнче малтан машинсем лартмалли вырӑнсем пулман. Ҫак уйӑхра администраци Ядринский районӑн пире валли парковка туса парса. Халь ҫынсен машинсемпе килсен лартма вырӑнсем пур. Ларса канма та вырӑн пур, беседка пур пирӗн халь, скамейкӑсем пур. Юсав ӗҫӗсем районти медицина пахалӑхне тӗрлӗ енчен ӳстерӗҫ. Сипленекенсене меллӗ пулнипе танах ҫӗнӗ медицина оборудованийӗ сывлӑха тӗплӗнрех тӗрӗслеме май парӗ. Ӗҫ йӗрки тӑрӑх больница тулашӗнчи ӗҫсене авӑн уйӑхӗнче, шал енчи ӗҫсене вара ҫулталӑк вӗҫне пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа юбилейлӑ Шупашкар фестиваль уҫӑлчӗ. Ҫавна май Лакрей вӑрманӗнче кашни канмалли кун тӗрлӗ мероприяти иртет. Вӗсен шутӗнче Чехов этючӗсем тата интерактивлӑ спектакльсем, музыка уявӗсем, йытӑсемпе пӗрле йӗркеленӗ кану программисем. Фестиваль иртнӗ шӑматкун Упа спектакльпе уҫӑлчӗ. А вы целый день сидите здесь и никакого удовольствия. Лакрей вӑрманӗ ачасене ҫеҫ мар, пур ӳсӗмри ҫынна хӑй патне илӗртет. Кунта кашниех хӑйне валли киленӗҫ тупать. Хальхинче Шупашкарти вырӑс драма театрӗн артисчӗсем Антон Павлович Чеховӑн «Медведь» калавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакль кӑтартрӗҫ. Ҫак спектакль юбилейлӑ Шупашкар фестивале уҫрӗ. Куракансем хушшинче аслӑ ӑрури ҫынсем те, ачасем те пулчӗҫ. Эпир паян ачапа Лакрей вӑрманне уҫӑлма килтӗмӗр. Ӑнсӑртран ҫак спектакле лексе пире питӗ килӗшет. Кун пек спектакльсем питӗ кирлӗ ӗнтӗ. Театра кайма вӑхӑт ҫук. Кун ӑнсӑртран савӑнма, вӑхӑт ирттерме питӗ лайӑх. Уҫӑ сывлӑшра спектакль лартасси театр артисчӗсемшӗн те ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Кунта театртинчен выляма йывӑртарах паллах. Ҫынсем ятарласа спектакль курма килмен. Апла пулин те вӗсене илӗрме, самантлӑха чарнӑскерсен тимлӗхне самантлӑха та ҫухатмалла мар. Ҫавӑнпа та куракансем самаях пухӑнни артистсене савӑнтарчӗ. Диана Яковлева ҫакӑн пек мероприятисем халӑхӑн культура шайне ӳстерме пулӑшнине палӑртать. Лакрей паркӗнче ҫурла уйӑхӗн кашни шӑматкунӗнче ҫакнашкал уҫӑ сывлӑшри спектакльсем кӑтартӗҫ. Кашни куракана хапӑл кунта. Лашапа чупакансем Чӑваш Республикин кубокне ҫӗнсе илессишӗн 10 ҫул майлӑ ӑмӑртаҫҫӗ. Тупӑшу юлашки ҫулсенче Эдирне районӗнче иртет. Хальхинче те чупӑва 40 ытла лаша хутшӑнчӗ. Пӗртӑван Красновсем ҫак чупуран пӗрре те юлмаҫҫӗ. Алексей Краснов пӗр ҫулхине пӗрремӗш те пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен лашасемпе туслӑ вӑл. Патӑрьел районӗнче ку енпе пӗрре мар ӑмӑрту ирттернӗ. Юланутҫӑ паян кунта ҫӗнтерӳҫӗ лашипе хавхаланса килнине пытармасть. Атте пирӗн лашасене питӗ юратнӑ, конюх пулса ӗҫленӗ, эпир ӑна пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ун хыҫҫӑн атте нумай ҫӗре хутшӑнса ҫӳрерӗ, эпир пулӑшса пурӑнтӑмӑр, кайран хамӑр лартӑмӑр лаша ҫине. Вот ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Атте алне хуҫсан та тепӗр кун ман мусӑпа тумачӗ. Хаях, я хамах каяп терӗ. Хуҫӑк аллипе хаях каравар перемес тилтен. Ҫавӑн пек пырать пирӗн династия Красновых. Хамӑр пурте юратаҫ, мӑнуксем те юратаҫ, ачасем те юратаҫ лашана. Ку ӑмӑртӑва Акатуйра, Сабантуйра, ытти ӑмӑртура ҫӗнтернӗ 42 лаша хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикинчи ӑрат лашасен Василий Чапаев ячӗллӗ завочӗн ипподромӗнче Францирен, Америкӑран, Финляндирен, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен кӳрсе килнӗ лашасем пӗри тепринчен вӑйлӑрах. Чӑнах та уяв тесен те юрать. Ҫак вӑхӑтӗнче хупӑнма пуҫланӑ завод тепӗрне пӗр ӑна паянхи кун ӗҫлесе кайнӑ. Кунта чӑнах та пирӗн республикӑра ку пӗр кун пек завод кӑна, племенной завод тепӗрне пӗр ӑна ӑратлӑ лашасем кунта тӑраҫ. Ҫавӑнпа пирӗн ӑратлӑ лашасем ҫӗршывра тӗрлӗ ипподромсенче ялан пӗрремӗш вырӑнсем ҫӗнсе илеҫ. И ҫак уяв пурне те кунта пуҫтарать. Лаша мӗнле чупасси ун хуҫинчен нумай килет. Тутарстанри, Чӗмпӗрти, Мускаври, Мари Элти тата Чӑваш Енри юланутпа ҫӳрекенсем кубока ҫӗнсе илме, 200 000 тенкӗ парнине илме лайӑх хатӗрленни пӗрремӗш стартранах курӑнчӗ. Курма килнисем юланутҫӑсене юрласа та кӑшкӑрса хавхалантараҫҫӗ. Ку уява йӗркелеме пуҫлани ӗнтӗ 10 ҫул ытла та ӗнтӗ кашни ҫулах ҫак япала пулса пырать. Эпир эсир ыйтнине мӗн калӑпӑр? Эпир хамӑр Етӗрнесемшӗн, хамӑр конзаводри лашасемшӗн чунтан вӗсем ҫӗнессе шанатпӑр. Юланутпа чупассипе Чӑваш Ен кубокӗ ӑмӑртӑва йӗркелекенсем лаша спортне республикӑра вӑйлӑрах аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пушкӑрт тата Тутар республикисемпе калаҫса татӑлсан юпа уйӑхӗнчех тепӗр чупу, регионсем хушшинчи чупаттары ӑмӑрту иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев. Дентамед поликлиникӑна аякри хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Англи тата Америкӑн пӗрлештернӗ штачӗсенчен килнӗ специалистсем клиникӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашрӗҫ тата Шупашкар хулин илемӗпе те киленме ӗлкӗрчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Кристофер Блейкби Аслӑ Британирен, Илья Злотников Америкӑн пӗрлештернӗ штачӗсенчен килсе ҫитнӗ. Хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлас тӗллевпе аякри специалистсем Раҫҫейре тата тӗнче шайӗнче иртекен симпозиумсене хутшӑнаҫҫӗ. Шӑпах пӗр тӗлпулура Юрий Зоринпа паллашса 10 ҫул ытла туслӑ вӗсем. Хальхинче те аякри хӑнасем пирӗн ҫӗршыва ахальтен килмен. Дентамед поликлиникӑра мӗнле ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курнине тишкерчӗҫ. Тӗлӗннине пытармарӗҫ. Илӗртӳллӗ йӑл-куллӑ пулас тесен шӑлсем те сывӑ, илемлӗ, тӳрӗ пулмалла. Шӑл сывлӑхӗ шӑпах вӗсен, тухтӑрсен аллинче. Хальхи вӑхӑтра пӗчӗк хулара та тӗнче шайӗнчи поликлиникӑрипе тан шӑл сывлӑхне тимлӗх уйӑрма пулать. Вӗсем Кристофер та, Илья та, вӗсем питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ, пӗтӗм тӗнчипе, нумай ҫӗршывсенче пулаҫҫӗ, лекцисемпе, вӗрентӳсемпе, учебӑсемпе. Кристофер университетра вӗрентнӗ, Илья вӑл клуб эффективных менеджеров, лекцисем вулать, Мускавра час-час пулкалать, ытти ҫӗршывсене. Халь эпир садалмӑш Шупашкарта вот, ирттерме вӗрентӳ. Ну, вӗсем танлаштармалли пур вӗсем. Вӗсем курса ҫӳреҫҫӗ пӗтӗм ҫӗршыв, кашни ҫӗршыва, пӗтӗм тӗнчипе. Шупашкар хулинче, Раҫҫей хулинче, Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек питӗ лайӑх хӑватлӑ клиникин. Пурине вӗсене тӗлӗнтерчӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ май шӑлсене илем кӳрес, сиплес ӗҫ те ҫӳллӗ шайра. Дентамед та пурнӑҫпа пӗр тан утать. Илья Злотников Дентамед поликлиникине Америкӑри тата Аслӑ Британири поликлиникӑсемпе пӗр шайра хакларӗ. Тӗнче шайӗнчи поликлиникӑра вӑй хуракан, ӑна ертсе пыракан Юрий Александровича вара хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫланине, ҫӳллӗ шайри тухтӑр пулнине палӑртса хӑварчӗ. Специалистсем Раҫҫей илемӗпе те киленчӗҫ. Хула тӑрӑх вӗсем 1937 ҫулта кӑларнӑ Остин ҫиччӗ ҫӑмӑл автомашинӑпа ҫӳрерӗҫ. Ҫӑмӑл автомашина ҫав тери илемлӗ, хӑвӑртлӑхӗ ҫеҫ пӗчӗкрех. Анчах хула урамӗсемпе киленнӗ чухне ку чӑрмав мар.